Yn Hêl Sgeti roedd Prifysgol Abertawe am geisio dod â rhediad Cegidfa o 2 gêm ar 10 heb golli I ben. Dyfel barhad Iwan Matthews lawr y dde yn dod o hyd I Chris Cathrol a Cegidfa ar y blaen. Bu bron i'r ymwelwyr dyblu mantais funud yn ddiweddarach. Chwip o ergyd gan Iwan Lewis, ond y golwr Luke Martin yn cael ei bysydd at y bêl. Fe ddaeth yr ail gol I Cegidfa o'r diwedd diolch I dafliad hir a bach o scramble yn y cwrt, ond Andrew Ford yn y fan a'r lle I sicrhau bod y bêl yn croesi'r llinell. Roedd na gyfle i'r ymwelwyr rhoi'r gêm yn ei wely toc wedi'r egwyl. Callum Bromley yn dod o hyd I Adam Jenkins, ond Luke Martin yn effro eto I gadw'r brifysgol yn y gêm. Roedd cyfle i'r tîm cartre daro nôl, cic rydd gelfydd gan yr eilydd Ollie Roberts yn ddigon I sicrhau gol i'r tîm cartre, ond enw Cegidfa fydd yn yr het ar gyfer y rownd nesaf. Dechreuwn ei wael, siomedig I roi y 2 gol bant, ond trwy'r gêm o'n i'n meddwl o'n i'n well, ond gelon ni gol tua'r diwedd, ond oedd e dim digon yn diwedd, allan ni wedi sgor y cwbl o goliau. Ond oedd e'n gêm dda I ni, achos so ni'n neud mor dda yn y gyngrair yn y south, so oedd e'n perfformiad arbennig o dda, o'n i'n symud y bêl yn dda, ond dim digon yn y diwedd. First half we could have played a bit better, but last 16 we're going to have a tough game, whatever, so long way to travel and come away from it with a win, so we're happy.